Hello everyone, welcome back to my channel. So ahok আজি আমি Cherrapunji 7 sister waterfall চাওগে. Oh my god, কেনেকুৱা ধুনীয়া. তো আপোনালোকে শিলং আহিলে Cherrapunji তথা চহৰা মাছলি ভিজিট কৰিব আৰু বাকেট লিষ্টত 7 sister waterfall টো ৰাখিব. Most amazing view. So guys, this is Cherrapunji and Seven Sister Waterfall. Wow. So guys, এইটোৱে হৈছে Cherrapunji 7 sister waterfall আৰু মোৰ চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব, বেল আইকনটো টিপি দিব। লগ পাই আছো আকৌ এটা নতুন ভিডিঅ'। টিল দেন টাটা বাই বাই।